Azul imannayen n tbadut tamaziɣt, ar ken nsberrak ɣ tseddit n ɣassad, ɣ uɣawas nnun, aɣawas n tinnubga, ɣikelli temyarm kraygat ass ar awen nttawi isentel ganin imaynuten. Ɣassad rad daḥ nsawel f temɣart, ra nsawel f yat tɣawsa lli iẓlin s ufulki-ns, as tt-igan tiɣawsiwin usfalki, gr xtilli nessaɣ d xtilli nskar. Ḥma iẓlin s lmuḍa n ddikur, tḥaḍer did-neɣ Ɛica, ḥtta nettat tiwi-yaɣ ddaḥ tugt n tnatamin, ad nagg ma daḥ tḥiyel. Azul. Azul Zayna, ɣassad ur nakk bahra naggug f ammas usentel n tseddit n ɣassad. Imannayen timannayin, inna ḥ tellam berrkat, merḥba bikum. Ɣassad nḥiyel-awen-d yat tɣawsa lli dar tella tazdayt s ammas n temɣarin lli ganin muḥjabat ula tifrxin ula ḥtta tilli ur ginin muḥjabat. Ɣassad ḥ ammas n tɣmert n lmuḍa d ddikur, ra nsawel f ammas lfular d ma igan amaynu. Tanemmirt-nnem. Aytma d istma, ad ur tettum is tella ula tiɣmert unwal lli ḥ issujad ccaf kullu ma igan amaynu ḥ tiram, swa ḥ ugens n tmazirt ula berra-ns, tugt n tiram mmimnin. Ra neddu ad nagg ma daḥ d-iḥiyel ɣassa. Azul ccaf. Tanemmirt-nnem a weltma. Imannayen ḥezzanin, merḥba bikum ḥ lḥelqa-yad n tinnubga. Ɣassad, ncallah, rad teẓrim manik rad nɛdel croque-œuf coulant. Ar as-nettini nekni, المهم sandwich n lfromaj d teglay. Lweṣfa tsahel bzzaf. Qumu did-neɣ ḥtta teẓrem manik rad as-skerḥ. Ad ur teddum. Tanemmirt ccaf. Aytma d istma, imannayen ḥezzanin, ḍfurat-aɣ ar tigira n tseddit n ɣassad. Ar ken nsberrak imannayen ḥezzanin, timannayin ḥezzanin, tiklit yaḍn ḥ lplaṭu uɣawas n tinnubga. Ɣikelli sawelna ḥ umezwaru, ɣassad ra nsawel f yan usentel lli iẓlin s temɣart d wafulki-ns, ad tt-igan tɣawsiwin wafulki gr xtilli nskar d tilli nessaɣ. Bac a bahra nsawel f usentel-ad, d a fell-as nefk tugt n tsisfiwin, tḥaḍer did-neɣ ḥ lplaṭu Mbarka d Ɛica. Azul fell-awent. Azul fell-awent. Bla ccek ra kent-iɛjeb usentel-ad n ɣassad, acku iẓli s temɣarin. Iṣḥa wawal-nnem, asentel-ad n ɣassad iga yan usentel bahra istawhemman, ɣikelli s nessen mas d tamɣart. Kemmin akk a Ɛica ar ḍṣṣet, acku ɣikelli nessen kemmin a iskarn lfeqra n lmuḍa d ddikur ḥ uɣawas, rad darm ilin tugt n isisfiwen ma daḥ takkat. Ɣik nna lli s tennit, nsti-d ɣik lli s nenna asentel-ad n ɣassad, acku iga yat tɣawsa bahra istawhemman, ad nḥawel a gis nefk tugt n isisfiwen midden, ad asen-nselkem tugt n nnaṣa'iḥ ḥ ammas n tseddit n ɣassad. Ɣik lli s nessen mas d tamɣart, ḥ ammas n ṭṭabiɛa-ns, nɛedd ɣik lli s tt-ixleq Rebbi, iɛezza dars ad tesfalki agayyu-ns, iɛezza dars ad testeɛmal tiɣawsiwin ufulki. Ukan ɣassad nsti-d ad nsawel f ammas n tɣawsiwin ufulki lli ganin ṭabiɛiyat, nɛedd tilli d-yuckanin ḥ ammas n twennaḍt, tilli ganin ṣinaɛiyya. Ɣid iḥa nsawal f ammas n xtilli ganin ṭabiɛiyya, ra nurri s ɣayd izrin, ɣayd izrin ɣik lli s nessen, ur llint tiɣawsiwin lli ganin ṣinaɛiyya, llant ɣir tilli ganin ṭabiɛiyya. Zud matalan ɣila ra nini lemswak, lemswak illa ɣayd izrin, ɣila ḥ lblaṣt-ns illa lgloss, nɛedd matalan lɛkar. Ttini ula tteswik? Illa ma ittinin lemswak, illa ma ittinin lemswak, ku tamazirt d ma d assaɣn. Matalan taẓult, illa les crayons ḥ lblaṣt-ns, matalan lḥenna, ɣilad ar tggan midden tiɣawsiwin i waskar-nsn, le vernis ar tktafin, ur a sul steɛmaln lḥenna. Ukan ra neddu f tugt n isisfiwen f lferq ma bin ɣwad d ammas n ɣwad ahatit. Ama kemmin a Mbarka, ma s imken ad aɣ-titinit f usentel n ɣassad lli iẓlin s tɣawsiwin usfalki lli d-ittackanin ḥ twennaḍt, niɣ d xtilli nessaɣ d xtilli ujadnin ɣilad ḥ ssuq? Bla ccek mas d asentel-ad ɣik lli s tennit isusma, acku ifejjij, ifulki, iga nit zɣ ammas n tɣawsiwin lli nskar ula nkenti d lli nesteɛmal, d lli tiri kraygat tafruxt, kraygat tamɣart, acku ɣik lli s tenna Ɛica, kraygat ṭṭabiɛa-ns, ad tiri ad tesfalki, yeɛni ddat-ns, tesfalki udem-ns, tbayyen ula nettat i midden zeɛma ɣ ammas n yan wudem ifulkin. Bla ccek mas d illa lferq nger tiɣawsiwin n usfulki lli ganin ṭabiɛiyya, neɣ d lli d-uckanin ɣ twennaḍt, tilli ganin ṣinaɛiyya ɣassad, yeɛni lil'asaf, mayan nifta bahra d iqburn, nẓerra mas d iqburn ɣik lli s tennit ar steɛmaln tiɣawsiwin-an lli ganin ṭabiɛiyya, ɣid ar sfalkayn, sul ar tɛawann ḥtta ɣ tdusi-nsn. Mac ur nẓḍar a nn is kullu f tama yan, yaɛni ɣilad nit sul ɣ ammas, yaɛni n tmazirt-nneɣ, slawan akk ammas n tmazirt n Lmeɣrib, slawan akk dar Imaziɣen cwiya, mac dar Iṣeḥrawiyen bahra, ntnin bahra sul itcebbten ɣ ammas n lmustaḥḍarat-ad, neɣ d ɣ ammas n tɣawsiwin-ad usfulki, lli ganin ṭabiɛiya. Slawan akk ɣalli tɛellqen s ammas n dar uɛeṭṭar, yaɛni ɣ dars ɣin ɣilad, iɣ teftit s ammas slawan akk jwayeh n Ugelmim d ɣid, ar nettafat mas d ar skarent zud ɣila les masques, ar tjennabent, waxxa darsent illa hati lkemtnin kullu mayad, yaɛni lkemtnin les masques-ad lli ganin, illa gisn lmawad-ad lli ganin kimyaiya, walakin ujjan ukan sul ḥafḍen f ammas n taqalid, ar tfettun, ar ttasin zud matalan, bac ad nit nini i tmannayin d ammas n tmɣarin d tferxin, tanna iran isteɛmal, ixṣṣa bahra testeɛmal zɣ tɣawsiwin lli llanin ɣ tgemmi, lli ganin ṭabiɛiya, slawan akk tella lḥlib, d ammas n tamment, d ammas n zud lḥimẓ, zud ɣila lmask, tẓḍar tafruxt ad t-id-tasi, tasi-d lḥimẓ, txelṭ d ammas n lḥlib, neɣ d lḥimẓ mac ad ɣayad iẓḍi, d ammas n, yaɛni, ad gzud aggurn, d rruz, iẓḍar kullu tiɣawsiwin nni cettan, qaṭani, ibawen, d kullu mayad, ad t-id-tasi, tg-as lḥlib, tg-t i wudem-ns, ar isfalkay, Rad falkint tɣawsiwin-ad lli d-uckanin ḥ twennaḍt, slawan akk ur gisnt llint ntnti lmawad lḥafiḍa, maci zud lmaskat lli nzznani ɣilad ḥ ammas n ssuq. Waxxa falkin ḥtta ntni, walakin labedda a gisnt tkecment tɣawsiwin lli ganin kimawiya. Nekkni ḥ ammas n ɣid nit ḥ uɣawas-nneḥ n tinubga, ar nettarem dima ad nf i tmɣarin ɣiklli s nenna tiɣawsiwin lli ganin ṭabiɛiya, ad tjennbent f ammas n tɣawsiwin lli ganin ṣinaɛiya, acku ɣiklli s nenna tiɣawsiwin ikenna tra tgit labda gis tili yat nnisba n lkimawiyat, iḥ gis ur tella ar gis tili lkuḥul, iḥ gis ur ili lkuḥul, ar gis tilint lmawad yaḍnin lli ttajjanin ilm n tmɣart, ɛiwaḍ ad as-if afulki, ar iḥerg ilm-ns, neɣ d ar as-yakka tawlaft bahra ixcnen. Tiɣawsiwin-ad n twennaḍt llant gisent ɣ tiliẓlinin s udem ula ɣ tiliẓlinin s ddat kullu? Ɣilad iḥ ad nsawel f ammas n tɣawsiwin n twennaḍt, neɣ d tiɣawsiwin lli ganin ṭabiɛiya. Ad ur nettu ɣid iz llant kra n tɣawsiwin darsent daḥ lijabiyat, ilint darsent silbiyat. Waxxa gant tin twennaḍt. Acku ku taɣawsa, matalan ɣir nf mital, lḥamḍ. Lḥamḍ iga taɣawsa igan ṭabiɛiya. Mac iḥ d iwi Ṛebbi matalan tamɣart lli mu lbecra-ns tga ḥessasa, neɣ d ilm-ns iga ilm lli ɣayad ɛtid, iḥ as tselkem lḥamḍ, ar t-iḥerg neɣ d ar as-iskar lḥasasiya. Ɣid matalan nekkni ar ntnṣaḥ ar nttini dima tumɣarin lli dar tella lḥasasiya ḥ ilm-nsent, ar ttarment beɛda ɣi, ar tessn, fad ad tessn iz tella dars lḥasasiya, ar ntnṣaḥ. Tiɣurdin umẓuɣ. Yaɛni dima ɣid, ar tessnt acku ilm n ɣid swat d win udem. Ɣid ar ntnṣaḥ, ur a akk titti bahra f lḥamḍ, ar testeɛmal litchi. Yaɛni taqriban nafs n tiɣawsiwin, had nnatija lli iskar limun, ar tt-iskar nafs lmukawwinat. Ukan ɣiklli, ya ɣid rad akked wayenni lxuṭura lli ttilin ḥ ammas n tɣawsiwin lli ganin ṣinaɛiya, ur as nqarn d ammas n xta lli ttilin ḥ ammas lmawad lli ganin ṭabiɛiya, gisent lxuṭura wayenni drus. Ḥtta nit nkemmin, ma d tfeḍḍalt, is tiɣawsiwin lli ganin ṭabiɛiya, neɣ d xti lli nsaɣ ḥ ssuq, neɣ d nẓḍar a nini ṣinaɛiya? Nekki, yaɛni, ur ẓḍar ad am-iniɣ ar tfḍal xtad ula xtad, acku kraygat taɣawsa illa dars ddawr-ns, yaɛni, llant tiɣawsiwin, nekkin ar ttiniɣ kra s yufa bnadem a yanf i mayad lli gan, yaɛni, ṣinaɛi, hati yuf. Yaɛni, zud ɣila iɣ tufit ad tskert les masques lli ganin ṭabiɛiyin, ɣiklli s nniɣ ɣ tgemmi, hati ufen lmask lli rad tawit yujad, ur akk tessent, yaɛni, lmukawwinat lli gis llanin. Iẓḍar ad am-nnan hati iga win lxux, neɣ d rad am-nnan iga win, matalan, taknarit, neɣ d iga win wargan. Walakin hati ar nttaft mas d rriḥt ka gis ittilin n lfakitan, neɣ d rriḥt n zzitan. Ma llant ilint gis tugt n tɣawsiwin yaḍnin ɣ ugens-ns. Xtid lmawad lkimawiya ar kam tḍerrunt. Yaɛni, ɣid kra s tufa tmɣart, yaɛni, ad ur tɛeggez ad teftu dar uɛeṭṭar, tawid imik walakin mayan tgaddat ɣ tgemmi yuf-as. Walakin a Mbarka, ur a tannayt belli tiɣawsiwin-ad lli d-uckanin ḥ twennaḍt ur a kkant yat nnatija lli gan fawriya. Nẓḍar ad tent-nsekcem ɣar ḥ ammas n les soins. Tumɣarin bahra ar ttirint yat lḥaja lli ra asent-ifk natija fawriya, illa ma dar ur illa ṣṣber. Yaɛni nkki ɣid ar sawalɣ f tɣawsiwin lli yakkan les masques, zud ɣila lmask hati ixṣṣa a t tg, tqql srs afad ad as ifk. Ur sawalɣ ɣid f ammas n lmikap. Lmikap ɣikad zund lɛkr d mayad, iyyih, iẓḍar a t tawit acku ur dark aṣlan, ur dark illa le choix. Yaɛni ra t tawit ɣikad, mas n dar, ɣ dar kra n ccarika, ɣ dar kra n ma ittawssan. Ɣir ḥawa nnuqṭa lli s tnnit a Mbarka, ɣ lli s tnnit ur gis illi le choix. Illa acku matalan zud nkni nit ɣid hati ar nakka tiɣarasin tẓḍart matalan zud lɛkr nɣd les gloss ra t tskrt kmmi ḥ ammas n tgmmi nnm s lmawad lli ganin ṭabiɛiya. Nɣd matalan llant kra n tɣawsa. Ifa Ṛebbi, matalan ar tawit ɣir nnekha lli n tirmt lli ncta nkni xta tga ṣiḥiya, ar tsrkast nttat d ammas n lvazlin, tzrit n ḥ ammas iggi lɛfit bac a indmj llun ann. Ar tnt tggat ḥ ammas n, ar tḥiyyat kra n lɛkr. Nɛam. Ɛica, ssurf-iyi ɣid, middn, amukris iga-t ḥtta tizur sut lli d luqt d ḥtta middn ɛgzn. Yaɛni bac ad d-awin kull lmukawwinat ann, xelḍn-tn, qqln srs, afad ɣiklli s tnnit a iqqar, afad ad asn ifk nnatija. Ḥtta tizi ɣilad ur a sul ttaws i tmɣarin, acku ɣiklli nssn ɣilad ar ttxdamnt tmɣarin, ur a tnt-id sul ittaɣ. Yaɛni ar tddu ar k-ttini allahumma dduɣ biddɣ n ammas n dar, ɣ ugadaz, ammas n dar ccarika lli ra yi-iḍmn kra la qualité, awiɣ-t-id, ula ddiɣ ad aɣ-tṣayab, ar tsgiddi, ɣid amukris ur igi mamnk as ra tskr, wa innama ur a tili tizi afad middn ad skrn kulci. Ɣid iga amukris yaḍnin fiɛlan, ɣiklli s tnnit, tizi ur a ttajja middn afad ad skrn tiɣawsiwin lli ɣaya. Mac nkni rad nurri, nnnay-asn f at tizi i iguya nnun, tbɛdm f ammas n tɣawsiwin lli ganin kimawiya, d ɣiklli s nna tili ḥila l'alcool, d tɣawsiwin lli ḍrran ilm nnun, acku ṣṣaḥt n bnadm ur tla tik. D ḥtta iḥ iga wala budd ad nstɛml tiɣawsiwin ad lli ganin kimawiya, ixṣṣa ad nssn mad ntɛamal, ixṣṣa tiɣawsiwin ad ad gint lmarka. Da nssn mani ḥ a tnt id nssaɣ, ula uhu a Ɛica? Fiɛlan, ɣilad iḥ daḥ nsawel f ammas n tɣawsiwin lli ganin ṣinaɛiya, ɣid daḥ gisnt sin wanawn, tlla willi ḥ tlla la qualité, ili ɣiklli s a bdda ntini tiɣawsiwin lli ganin muqllada. Iḥ yad iga bnadm mujbar afad a istɛml tiɣawsiwin ad, ar as ntini nkni, ṣbr ḥ imikk ḥ ammas n ljib nnk, tft imikk idrimn, acku ɣiklli s nssn tiɣawsiwin lli ganin qualité, ya. Ṣbr ḥ imikk idrimn, tsɣt taɣawsa lli gan qualité, mnha ar ak takka yat twlaft ifulkin, acku ɣiklli s nssn ɣila ɣir absaṭ ḥaja, matalan ɣir mascara. Mascara iḥ tsɣit talli gan qualité, nnatija lla ak takka, maci talla ak takka talli gan, yaɛni muqllada. Nḥdd matalan ɣir le fond de teint, le fond de teint lli igan qualité, ar isbayan ṣṣura nnk tga ṭabiɛiya, maci zud walli igan ɣiklli s nna taqlid. Yaɛni bnadm a iṣbr ḥ imikk idrimn iḥ iga muḍṭar a istɛml tiɣawsiwin ad, yawi taɣawsa ifulkin. Ɣid lliɣ tbdrt lmaskara, tskti-yi-d yat tɣawsa, yaɛni nẓḍar as nfid tfrxin n tmɣarin, mas d tilli tirinin afad ad ssimɣurnt azbal ad nɣd rrmuc lli ttilin ɣ walln nsnt, nɣd iẓula afad ad bayynt, tlla matalan tiskrt, ar tt id tasit, ar tt id txlṭ d zzit lxrwiɛ, iɣ am tkmml lmaskara, tssirt mzyan, tkt tt ingiz, ukan ar tt id tasit ilmma, ar sis tdhant iɣ ra tgunt, ɣid mayan nri acku tiskrt ar tsaɛad ɣ nnumu n ccɛr, yaɛni ɣid ar as Akka ḥawlt ur tskcmt bahra s ugens n tiṭ, acku tḥrra. Ar tḥrra, d ḥtta illa ma ittinin iẓḍar ad tsnkr ccɛr ḥ kra lblayṣ yaḍnin, zɛma lli ra idiranji tiṭ. Mac lmaskara ɣiklli nssn, ɣayan f nna as ttinin tga lmaskara, lmaskara trxa bac ar tbɛad cwiya f jdur n walln. Tbɛad fllas. Ula ḥtta ccɛr tanna mi iṭṭar ɣid, yaɛni ɛiwaḍ ad tftu ad tstɛml les sérums, acku bahra fulkin ar tn id tssaɣ ammas n ɛla brra, nɣd yaɛni tiɣawsiwin zud ɣika yufa as ad tftu, tasid matalan ɣika lli s nna zzuyut ann, zud zzit lxrwaɛ, ula ḥtta tiskrt, ula tugt n tɣawsiwin, tugt n tɣawsiwin yaḍnin, illa uẓalim, tlla tiskrt, illa zzuyut, illa, iḥ akk matalan bnadm ɣayd atid, dima nkni ar nttuṣṣu middn ar asn ntini, ḥawlat ma amkan skrt tiɣawsiwin lli ganin tugens, yaɛni matalan darm amukris ḥ ccɛr, fukku-t-id ḥ ugens. Ad ur tsigilt ad tfukkut ḥ ammas n brra, yaɛni fukku-t-id ḥ ammas n lmakla, d ammas n waman, ar ntini dima i tmɣarin aman, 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 ad tssay aman, acku ccjrt iḥ ur tssa Hati ur sar d nttat a ra yili ḥ yat twlaft ifulkin. Ɣikan d ufgan. Tbayyan, barka ɣir yat nnuqṭa ḥ ammas n hada lli ḥ tsawal f wazzar. Ḥtta ṣṣbayɣ n ccɛr, nẓḍar a tent nskcm ḥ ammas n mawad ttjmil, llant tiɣawsiwin ufulkin. Fiɛlan, acku ḥna, ɣir kemmel. Tamɣart iḥ iga wala bdda ad tseɣ ṣṣbaɣt, ixṣṣa akka tɣer lmukewwinat, ad gint ma amkan ad qerrbent i ṭṭabiɛa, tlla yat lmadda ism-as l'amunya, ixṣṣa ad tfada ṣṣbaɣt-an lli ḥ tlla lmadda-yad. Niɣ d uhu a Ɛica? Bla ckk, surfi ɣid lli ɣ tnnit mas d ṣṣbayɣ n ccɛr, d ammas n shampoing, llant gis ka lmawad ixṣṣa gisnt ur ilin. Bil-iḍafa n lmadda lli s tnnit, ixṣṣa-tent ad trarent lɛaql iɣ rad sɣint shampoing, neɣ d iɣ rad sɣint ṣṣbaɣt n ccɛr, a gis ur yili lparaben. Xtad tga yat lmadda ula nttat lli tffaɣn f ccɛr, iẓḍar ɣ lwl ad as-tfk yan, yeɛni, ad as-tfk yat nnatija ifulkin, maca ti ɛla lmada lbaɛid ar tskar imukrisn. Tili ḥtta yat tɣawsa ar tbahra skarn slawan akk ɣilad tga la mode. Iga-tt lkératine, yeɛni ar fettunt ar tggant yan lproduit ism-as lkératine lli ssrṭabn ar ittsrraḥ ccɛr fiɛlan ar itffi, walakin sul s ammas n idrimen ggutnin, maca ɣwad hati ar t-tḍerru, yeɛni iẓḍar ad as-tyajjir bɛam, ɛamayn, maca d ukan teftu, ar turray ccɛr, ar itgga ar itrẓa, ar itrẓa, ar iṭṭar uggar n ɣikelli s t-nnikka men qbel. Donc ɣir lli ḥ tbdrt lkératine, lli ḥ tbdrt lkératine, ɣid hati d ra nstaɣlla tawhalt-ad ad nf i tmɣarin yat nnaṣiḥa f ammas n lkératine, tamɣart lli mu ur illi lkératine ḥ ammas n ccɛr-ns, ad taj i ṣṣalumon, ḥda iselman n ṣṣalumon, ntni ar surrin lkératine i ccɛr. Ɣikelli s tnna Zayna ssaɛt-lli, lli ḥ tnna ṣṣbayɣ n ccɛr. Iḥan ttini ɣid, yeɛni lmawad lli ganin mawad n ttjmil kullutent, ar nsawal nkni ɣid f ammas n ṣṣbayɣ n ccɛr, ar nsawal f ammas n tiɣawsiwin lli s nssirid, ar nsawal f lkrimat, ar nsawal f ammas n lmakiyaj, sawa iga wudm ula wawal ula imi, ula lkrimat lli tgga i ddat-nneḥ, kulci ṣṣbayɣ, yeɛni kulci tiɣawsiwin lli dar tlla tazdayt s ammas lmakiyaj ula lkrimat. Da ḥtta lweqt lli nsawal ɣid lliɣ ukan sul nsawal f ammas n nnaṣayeḥ lli nna akk i tmɣarin, iɣ iga wala budd ad tskr, yeɛni, ɣikad lmawad n ttjmil lli ɣ illa lmawad lḥafiḍa, ixṣṣa ad trar lɛaql an ur tezri 5% gis, yeɛni lmawad lḥafiḍa, iɣ tddark iɣ tezri 5% ɣ ammas n les produits-ad neɣ d ɣ ammas n lmentujat-ad, hati ɣid ar tffaɣ f ammas n ṣṣaḥt-ns d tdusi-ns. Iɣ iga wi ilm iɣ a tt-tdhan, hati ar iskar, iẓḍar iskr lḥebb, iẓḍar iskr slawan akk iɣ gis tlla lḥasasiya. Iẓḍar ad as-iskr, yeɛni, ɛla lmada lbaɛid ar iskar ma inn ssaraṭan. Dar is isginu, d msawant akk iha nsawal f lbeɛḍ n lkrimat lli bahra rxṣnin, ur nẓḍar a nini ism-nsn ɣid, ttussan dar tfrxin kullu ḥ ammas Lmeɣrib, llan lbeɛḍ n lkrimat rxṣn bahra, ar ssimluln, walakin ɛla lmada lbaɛid ar d-tturri lxiran f udm, ar issisgin udm-nsnt, ar ḍḍarnt ad ddunt dir les dermatos, ar akkant tugt n idrimen bac akka fukkunt lmuckil. Ur a sul siggilnt imlli ar ttirrint ad d-tkka yurri udm-nsnt s useqli s tinika. Aseqsi lli ittuṭraḥ nekki dima ḥ ammas ugayen, rad daḥ urriḥ s ammas n ɣayd izrin. Ɣayd izrin iḥa tẓerrat matalan tiwlafin n tmɣarin ɣayd izrin ḥda idmatn ḥda ammas n ɣayad, ar tẓerrat azzar-nsnt, at ur iga azzar n middn ɣila, tẓerrat lbecra-nsnt ur tgi lbecra n tmɣarin ɣila, ɣikan d rrmuc, ɣikan yeɛni tiɣawsiwin lli s a kullu siggilnt tmɣarin ad tent-sfalkint ɣila, ur ad asnt-urrint, ad asnt-gint sud xtid lli izrin. Yeɛni nkni ma iga lhadaf-nneḥ ḥ ammas n mayad kullu lli ntnawal? Iga-t afad a nsfalki maya, a nsfalki lmawn, a nsfalki azzar, a nsfalki, wayenni tiɣarasin, ɣikelli s a bdant tiɣarasin lli ntekka, ad ur iḥ akkant nnatija-ya. Idan rad daḥ nurri i middn tiɣawsiwin, mawad ṭabiɛiya. Ɣer lli ḥ tsawlt a Ɛica f idmatn-nneḥ, ad daḥ ur ttut izd azmz i idmatn-nneḥ, ur d azmz naḥya azmz-nsn, d uzmz-ad lli ḥ nlla ɣilad iggut ttalawut, ɣakud annur iggut, ḥtta lmawad lli nctta ur tnt-nsaswa d zman. Ɣilad llant lkimawiyat bzzaf, kcmnt ḥ ammas n ttergiba n yal lɛadad n tiram lli nctta. Wayenna d ur nttu ɣid hati d mas d ḥtta ɣakudan, hati ḍḍuruf lli ɛicnt ntnti qṣḥant uggar n ɣila, yeɛni ntnti ar tnt-ntafat ar tɛerraḍnt i tafukt-ad lli uggar n ɣilad nkni, ar tnt-ntafat matalan azzar-nsnt bl slawan d akk tumɣarin lli ttasinin s ugayyu, maɛa dalik azzar-nsnt iɣama iṣber, imma ti tasut-ad ɣilli ḥ nlla iḥ d-yiwi Ṛebbi urrin s ḍḍuruf-an ɣin, hati ur sɛin mani kra ig lwaḍɛ, neɣ d mani kra. Acku ḥtta mukris ɣilad tamɣart ar tt-tẓerrat ar tcib dɣya. Ar gis itbayyan تبين دغيا، يعني التجاعيد، ار گيس تبين، ار تكماش اودم نس دغيا. صافي، ار كل يطار يلم نس، اشكو ماياد ما تي د يتاوين غيكلي س نيت سول نتيني، يعني ار تي د يتاوي تيغاوسيوين اد ن الميكاب نغد الماكياج اللي تستعمال ار تسيگوت. إغ تسيگوت، دا حتى يخصا اموكريس اللي يلان، إغان ياد تگا واد يفولكين، يعني غيد تيغان اد اللي تگا تاغاوسا اللي اور يفولكين، اللي يرخصن، اللي اور يسكرن يات، ار تفاغ ف اودم نس. إغ ن يات تگيت، يعني إغ ن يات تگا تفروخت نغد تامغارت الماكياج اد نغد الميكاب اد اللي يفولكين، اتي تلا يات تغاوسا، إگات كود نا تلكم تيگمي نس، يخصا ولا بد اد تسغ les produits اللي س تحياد الماكياج اد نغد les démaquillants، يا، افاد اد سيس تحياد اشكو واخا تگا الصابون د اماس ن وامان هات اور گين كافيين افاد اد اس كلو حيدن مايان اللي يتيلين غ اماس ن وودم نس. تنميرت نم ا مباركة، تنميرت ولا كمين ا عيشة. إيمناين تيمنايين عزانين، غيكاد اس نلكم تيگيرا وسنتل ن غاساد، غيلا را كن نج د الفقرة ن الموضة د الديكور د عيشة، را ستي تبع الفقرة اونوال د الشاف، انزر ماد اح يسوجاد. تنميرت نون. إيمناين تيمنايين ن تبادوت تامازيغت، تيكلت ياضن بركات، مرحبا بكم. نلكم د ديدون تيغمرت اللي س تميارم، ار اون د نتاوي توگت ن تناتامين، غيكلي د نتاوي توگت ن تغاوسيوين اللي يزلين س وفولكي ن تمغارت غيكان ولا تيسوينگيمين ح الديكور. غاساد را نساول ف واماس الفولار. غيكلي س كلو نسن ماس د الفولار إگا يات تغاوسا بهرا يستوهمان دار تمغارت. سلاوان د اوك تافروخت نغد تامغارت اللي يگان محجبة، ار تلسا ح اماس ن توري نس، الحياة نس العادية، غيكان د المناسبات نغد المناسبات الخاصة. را ندو نزر ديدون ما يگان اماينو ح اماس الفولار، نزر يات التشكيلة ن الفولارات وكان يوريد. Iga lfular niɣ d zzif yat tɣawsa lli yakkan afulki i tmɣart. Slawan akk tilli myarn ad tls zzif niɣ d lfular. Slawan akk gis tugt iklan d inawn lli lsant tmɣarin mqqar akk ur myarnt ad lsant zzyuf niɣ d lfularat, acku ar asnt-itzayad afulki f wayaḍ. Llan tugt n inawn ɣ lfularat, slawan akk timɣarin lli myarn ad lsant lfular, niɣ d ɣiklli s nttini tilli tgga lḥijab. Ɣiklli gis llan tugt n lalwan, zund azggzaw d uzggaɣ, d tugt n lalwan yaḍnin. Ɣiklli gisn tugt n iklan, zund ijdign, d ntni ad igguran asggwas ad ɣ ma iẓlin s lmuḍa. Inawn ad lli s nnna gisn ijdign ar amakkan yan ufulki i tmlsanm. Mac ra lɛaql ad ur tḍrt ɣ kra n laɣlaṭ mqqar mẓẓin ɣ ma iẓlin s ijdign id slawan akk iɣ llan ɣ tmlsanm. Illa yan wanaw lli iẓlin s lḥijab ism as ṭarbun, nttan iga ɣ lmuḍa lli d igguran asggwas ad. Slawan akk iga ɣ tmlsa n ṣṣif niɣ d anbdu. D iga ma tlssat ɣ tfugliwin ɣ mknna gant. Ɣiklli aɣ ttinin middn lli dar lxibra ɣ ma iẓlin s lmuḍa, ur aɣ ixṣṣa a nstay lfularat lli tyawskarn ɣ ṣṣatan niɣ d nnilu. Acku inawn ad ur a ttaswan ɣ iggi n ixf. Ɣiklli s ixṣṣa a ntgga lfililat i wazzar mẓẓin. Ɣiklli aɣ ttinin middn lli dar lxibra ɣ lmuḍa, ixṣṣa a nsɣ zzyufa niɣ d lfularat lli tyawskarn ɣ lqṭn, ntni ar ttaswan f ixf. Ɣiklli aɣ ttinin middn ad, mas ixṣṣa a ntgga zzif niɣ d lfular ɣ lbḥr niɣ d ṭṭabiɛa, slawan akk tamɣart iɣ a tlssa lksawi ɣzzifn niɣ d srawel n rryaḍa lli iwsɛan. Lfular iga yat lmuḍa lli mu ur issin ḥtta yan ttarix-ns niɣ d amzruy-ns. Mqqar d mayan timɣarin ssusm-tnt bahra lmuḍa yad lli iẓlin s lfular. Lliḥ nẓra tckila yad lli igan tamaynut ḥ ammas lfularat. Ɣid ra nini mas d maci ɣir tumɣarin lli ganin muḥjabat, ra nsawel ḥtta f tmɣarin lli ur ginin muḥjabat. Tẓḍar ad testeɛmel lfular ka aksiswar, ra t-tessutl umgṛḍ-ns, ra das-if yat twlaft bahra ifulkin, ɣikan tẓḍar ad tskr s ammas ḥ wazzar-ns. Ɛawd nttan ra das-if yat iṭlala bahra igan saḥira. Imannayen ḥ timannayin, ɣikad as nlkm tigira n tɣmrt n ɣassa, ar nsitim mayad lli d-niwi a yili ḥ uswir-nnun. Nejja-kn i lhna d ufulki ar tiklit yaḍnin, azul. Imannayen ḥzanin, azul. Brrkat didnɣ ɣ unwal n uɣawas n tinubga. Ɣiklli s awn nniɣ saɛt lli, ɣassad rad awn nɛdl ḥ les toasts lfrmaj d la dinde fumée d tglay. Ra gis nḥtujju i les toasts aɣrum ar t nttafa ḥ lpatisriyat yujad, la dinde fumée, kasher, lfrmaj aḥmri, la béchamel, tiglay, tudit ifsin, labẓar d imikk uzuknni. Ad nbdu s uɣrum, ad t nbbi. Ad gis nskr yat ddwara ma ḥ ntɛmmar. Ad nbbi t kullu ɣikad. Rad nasi ɣir ṭbṣil ma ḥ ntxdam. Ad nbdu s uɣrum, xtad lli ur ibbin, ad as ng imikk n tudit. Ad t ndhn mzyan. Ndhn iggi ula nttan. Ad as ng la béchamel. La béchamel giḥ gis 2 lmɛalq n lfurs, 2 lmɛalq n tudit, d lkas n lḥlib mqqurn cwiya. D imikk n labẓar, d imikk n tisnt. Ad ntdhan s la béchamel. Ng as imikk n lfrmaj. Nasi-d lkashir ta nttan, la dinde fumée. Nbḍu tt f sin ḥkad. Nskr as ɣikad. Nɛawd ng as daḥ imikk n la béchamel. La béchamel ad nttat d lfrmaj ar ttajja aɣrum ad itɣudi ingradn. Ɣikad. Maci bzzaf. Asiḥ d xtad lli bbiḥ, asiḥ d tifiggi nns. Ɣikad. Imikk n lfrmaj. Ad sul ndhn s tudit jjnab bac ad yack iger mlk a t nḍiḥ ɣ ufrran. Nasi-d taglayt. Kast. Ad nasi taglayt, nrẓ tt ɣid. Ng tt gis. Walakin ɣir rarat lɛql bac taglayt ad ur tffiḥ jjnab. Ɣars imikk. Kiḥ iggu tumlilt naqsmt. Asyat ɣir lqyas lli ra kwn ixṣṣu. Ṣafi. Ṣafi, ukan ng as sul imikk n tisnt ḥ iggi. D imikk n labẓar. Maci bzzaf. Blac ɣir labẓar, acku xtad tɛmmr s tisnt bzzaf d lfrmaj ta nttan ila tisnt. Nckcm tn s ufrran yan 3 dqayq, 4 dqayq ḥkan. Imannayn ḥzzanin, ha les toasts nḥmḍ itn ḥ ufrran. Ṭṭrf lli n uɣrum lli bbiḥ tuẓẓumt, giḥ as imikk n tudit d imikk n lfrmaj aḥmri, nckcm tt ula nttan s ufrran, bac ad gis nskr ddikurat. Ukan lɣṭa kiḥ tram ad t tssrsm s ṭṭariqa yad, kiḥ tram ad t tskrm ḥkad. Nna kwn iɛjbn lmnḍr. Ntmnna Allah ad kwn tɛjb lwṣfa yad, ad tt tjrbm ḥ tgmma nnun. Ad nmuqqar ḥ tseddit yaḍnin d kra n tirmt ljdid. Ujjiḥ kwn i lhna d ufulki.